Jewe ubucuti nuko batantaye, n'iyi saha baguma bankurikirana, kandi n'uyu mwana nyene bakurikirana n'aho abagwaye ntibamuta. Ba nyene bariyungunganya nk'uko babigenza, ari nk'umuti ukenewe nkabona barandungikiye. Uyu mwana Afise amezi angahe canke imyaka? Afise umwaka n'amezi 2. Umwaka n'amezi 2. Eh. Ingwara yaje gute? Yaje akivuka canke wagiye Oya. kubimenya amaze? Amaze amezi 8. Amezi 8. Eh. Okay, aha. Ku bitatu bitatu jore nk'uko mumenyereye niko ndabikora, murabona ko mba nishikiye ahantu hagiye hatandukanye, ndabaha ibintu biba bimeze neza kugira mubandanye mumenya amakuru aba agiye atandukanye, mukaryoherwa. Mbere murabona yuko turi kumwe n'umumama, umumama mubona yuko ariko turaza kumenya byinshi mu majambo makeyi, ariko tubanze tumuramutse. Umeze neza? Turashima. Urashaka kwegereza gatoyi? Yego. Umeze neza? Turashima. Tukuramutse twongera abariko baradukurikirana baba ari benshi baba bagiye batandukanye, baramutse wongera unababwira n'akazina, hama duce tubandanye. Jewe abagiye kunyumviriza muri kano kanya tugiye kumarana ndabaramukije. Jewe akazina kanje nitwa Mama Do canke Mama Chris, niko kazina kanje. Mama Do canke Mama Chris, ariko amazina asanzwe? Nzeyimana Chantal. Ah, Nzeyimana Chantal. Eh. Oh, Mama Do, nk'uko wari utubwiye, ava yuko tubandanye gatoyi, tuje ahantu mu bana twavuga yuko ari association y'umuntu akiri muto yashoboye kuba bashobora gufata mu mugongo abana batishoboye. Nawe twagusanze ngaha mu bana nyene, utubwira yuko ufise na do mbere n'uwo wundi watubwiye, bisigura yuko abo bana bawe basanzwe bari muri iyo association y'uwo muntu. Jewe aba bana banje bisa nuko ari Imana yabitumye kugira bamenyane nabo. Jewe sinarinzi aba bantu icyo ari cyo, nagiye kubimenya mu nyuma, kuko nyene bari baje kundaba ahantu nari, bisa nuko nari ndi mu mutego, nari ahantu mu ngwara zitandukanye. Aho hantu wari, kugira abantu babandanye babashe kubimenya, aho hantu wari nihe, kugira aze kukuraba byagenze gute? Jewe natanguye fatwa umwana aragwara. Amaze kugwara ndaza mu bitaro. Ngiye mu bitaro, kuko muri uwo mwanya nta cepfo n'icya ruguru nari mfise caza kundaba. Niho maze indwi 3 je nabona abantu b'abagabo babiri baza kundaba. Baje kundaba baragenda, mu nyuma hagaruka abana b'abakobwa babiri bakiri bato. Baravuga ngo turagiye tuzogaruka. Burya bamaze kugenda, je ku mutima navuga ati none aba bantu bona bahehe? Niho baje nyene banzanira ubuyi, banzanira imfungurwa, ibiharage, umuceri, eka n'ukuri nta kintu na kimwe batakoze. Bongera baransigira n'amahera. Bahejeje baca baragenda, nawe ndabashimira. Je muga rero ku mutima naguma mvuga ati none aba bantu nabahehe, n'abantu kintu ki? Niho haheze iminsi, kuko umwana wanje yanywa kinju, naguma mbona baza bambaza ngo none kinju yaraheze? Aho nyene nkaza mbona banzaniye iyindi, banzaniye iyindi. Ndavuga ati Imana kweri igira inyishure. Muri uyo mwanya nyene bashoboye kutuzana ivyo bintu bigiye bitandukanye, ubuyi, ntavyo wari witeze? Oya. Muri uyo mwanya wiyakiriye gute? Je muri uwo mwanya narumvise umunezero, ndumva nyene ku mutima ko ndemye, ndumva ko umengo n'umwana ahubwo azokira. Kuko muri uwo mwanya n'uwari kumbaza ati gura isabuni y'100, jewe ntaho nari mfise nkura. Akajambo ka nyuma bashobora kuba barasize bakubwiye bagira bagende, namba ukibuka, ni nk'aka? Jewe akajambo ka nyuma bagira bagende, akajambo ka nyuma bagiye kukambwira ico gihe maze gutaha, baje kundondera muhira basanze naravuye mu bitaro. Aho muhira hari nka hehe? Hari ngaha nyene Bujumbura? Ni ngaha nyene mu Kamenge. Baje kundondera basanga ndi gusenga. Nyene baricara barandindira. Niho maze gushika nagiye numva ngo twebwe ngo turabo muri Baho. Ndavuga: "None Baho ni Sigura giki?" ko ari association yitwa Baho, yo gufasha abana muga n'abakenyezi baba batishoboye. Ego nyene, nta n'agahuzu nari mfise. Niho naca menya ati nabo muri Baho, ti nukuri Imana izobahezagira, ibongerereza imigisha aho mukuye, kandi mubandanye Urumva ko mufashe bagufashije n'abandi. ibintu byinshi bigiye bitandukanye kandi wishimira n'abakora dukurikirana bumva yuko ushima. Reka N'impuzu rero barampaye. Ubu turabona ko mwabandanije ubucuti, bwabandanije Ego cyane. bwikora nk'uko tubibona waje uri kumwe n'abandi bantu. Ubu bucuti bumeze gute muri association Baho hamwe na wewe, Mama Dom? Jewe ubucuti nuko batantaye, n'iyi saha baguma bankurikirana, kandi n'uyu mwana nyene bakurikirana n'aho abagwaye ntibamuta. Ba nyene bariyungunganya nk'uko babigenza, ari nk'umuti ukenewe nkabona barandungikiye. Uyu mwana Afise amezi angahe canke imyaka afise ingahe? umwaka n'amezi 2. Umwaka n'amezi 2. Eh. Ingwara yaje gute? Yaje akivuka canke wagiye Oya. kubimenya amaze? Amaze amezi 8. Amezi 8. Eh. Okay, aha. Basi kugeza n'isaha rero niho n'ubu yaciye abitomboreramwo, baravuga ati nta kuntu umwana yoguma yangara mw'ibarabara, reka Ariwe tumujane. mukuru w'uwo mwana ufise? Oya, uwagira gatatu. Ah, yego. Hariho babiri bari Gitega. Ati reka tumujane ku ishuri, nyamba se we atazohava akara. Ti se wewe yababereye ibigaba kuva kera, ahubwo bamumufashije. Rero uwo mwana burya yari amaze Duhagarare aho nyene kuri se wabo. Uvuze ko yabaye ikigaba kuva kera. Ikintu yoba yarakoze ku bana bawe ari nka se wabo ni nk'ikihe? Kubona abana barashoboye kuba hariho association yo kubafasha, ni kuvuga ko papa wabo ataco yigeze abafasha? Nta kintu na kimwe yigeze abafasha, gusa je nije nahangayika. Ni kuvuga ntimwigeze mubana na papa w'umwana? Twari abana, muga nta kintu yigeze amfasha. Cyane nawe nyine ntiyari yishoboye, ashobora kuba nawe nyine ataco yari afise. Bwari ubugabo. Ehe. Okay, ehe, wariko uratubwira yuko umwana baramutoye, baravuga ati ntitwogusiga mu barabara, ari yonyene association Baho. Ehe, byifashe gute? Rero ubu je ndashima, bamumanukanye uno munsi, baravuga ati Jya ingo. bakubone, jya bakubone. Baravuga ati ingo tukujane. Ari we wuyo? Nuyu. Ati ngo tukujane uramutse mama wawe. Je nukuri ndabashimiye, kuko aho yarari ndabona umwana wanje bamufashe neza. Wari uvuze ati bamumanukanye, wowe usanzwe uba mu Kamenge i Bujumbura, nawe asanzwe Ari kw'ishuri aba he? Gitega. Ari kw'ishuri Gitega. Eh. Ah, yiga mu kangahe? Ari ngo muri troisième maternelle. Troisième maternelle. Arazi kuvuga? Mumpere micro gato muhe. Uri sawa bébé? Umeze neza? Vuga, witwa nde? Hari iya mbere Deniva Chris. Inde? Hari iya mbere Deniva Chris. Wow, okay, bamumanukanye ahora ku ishure. Muri we nka wewe, umwana angana uko ukaba hariho association iriko irafasha umwana mwuko, niki ushima mu majambo makeya? Jewe ndashima, icya mbere nshira Imana imbere. Ndashimira Imana imbere kubona yarandungikiye abo bantu, nkongera nabo nyene nkabashimira, kuko ni abantu bake bafise imitima yo gufasha umwanya na wundi muntu, ugasanga amufashe nk'uwiwe. Yego. Tugushimire cyane, urakoze. Ariko tuvuga ati Imana ihari nawe izokugirira neza, kubera abantu bahari kubera Imana. Imana niyo idufasha kugira tubane duteye imbere. Umwana turabona asa neza. Uvuze ko yiga muri Troisième troisième maternelle. maternelle, mu wa gatatu. Okay. Hama nibaza yuko bizogenda neza. Hariho benshi ngaba ko bararaba ikiganiro, bumvise témoignage canke bumvise ibyo wariko urasigura, ushimira iyo association n'ayandi n'agaki kandi kajambo wobwira ayandi ma association asanzwe agiye ari ahandi hagiye hatandukanye kugira aze arakora nk'uko Ntuzeya iriko irakora. Jewe n'ukuri icyo nobatera ko bogira intege zo kuguma nyene bafise umutima w'urukundo wo kuza baritaho ikimuga, uwumerewe nabi, uwutagira icepfo n'icya ruguru. Bagakomeza nyene uwo mutima w'urukundo bawusasagaza mu bandi. Yego. Oh, tugushimire cyane, ni Rinox. Nanje Rinox nitwa TV, nk'uko Nzeyimana. tubona twako turakuvugisha. Yego. Ariko hari akantu nagomba mpereze ko se w'abana muracyari kumwe, muracyabana, tubyifashe gute? Yaragiye. Yaragiye, nta n'akakuru, nta naho araza akakubwira ati, akaza kuraba abana cyangwa akakubwira ati burya bimeze uko? Nta n'umunsi n'umwe. Oh. Okay, tugushimire cyane. Yego, namwe murakoze. Urakoze cyane. Yego, namwe. Sawa bebe, nawe tugushimire. Murakoze. Tugushimire cyane, tugushimire. Yego, murakoze. Tugushimire cyane. Okay, bravo, sawa, merci beaucoup.